Den aachten Dezember, de Weltklimadag, huet d'Lëtzebuerger Transitioun-Beweegung e Klimamarsch an der Stad organiséiert. Mir si matgetrëppelt an hunn d'Leit gefrot, firwat si matmaachen a wat d'Lëtzebuerger Transitioun-Beweegung iwwerhaapt ass. D'Lëtzebuerger Transitiounsbeweegung ass eng Organisatioun, déi d'Mënschen iwwerzeege wëll e méi ökologeschen an nohaltege Liewensstil ze praktizéieren. Mir hunn e Responsabel vun dëser Beweegung gefrot, firwat se dëse Marche organiséiert hunn. Also haut ass de Weltklimadag, dat ass a Polen déi 24. Weltklimakonferenz an d'Bierger ginn an alle Länner op d'Strooss fir vun hire Regierungen ze verlaangen, dass se méi maache wéi bis elo virgesinn fir de Weltklima. Dat heescht, do brauche mer ganz vill Ambitiounen an do muss jiddwereen zesummeschaffen, soss geet et net. Firwat sidd Dir haut hei? Bah, et ass wichteg, datt ee sech engagéiert an net nëmmen d'Politik, mee och d'Bierger sech e bëssen asetze fir op de Klimawandel opmierksam ze maachen. Mir gesinn d'Repercussioune schonn iwwerall an der Welt a Lëtzebuerg wäert net méi laang net dovu betraff sinn. An et ass ebe wichteg, datt och mär eis hei dofir mobiliséieren. Ech sinn heihinner komm, well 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 ech hu Kanner, ech hunn en Enkelkand an dann ass et mer net egal, wéi eng Welt mer deenen hannerloossen. Et ass net, well mir elo egal wat maachen, datt een dann, datt si dann herno net méi kënnen liewen op der Äerd, well well et einfach net méi auszehalen ass an alles bergof geet, wéi ee seet, jo, an de Klima ze waarm an déi Stierm, déi kommen. Ech mengen, dëst Joer hat ee jo nëmmen e klengen Aperçu dovun, wat elo an Zukunft wäert kommen. Ech sinn haut hei, well d'Klima eis eigentlech alleguerten eppes ugeet. A wa mär eis net beweegen, da beweegt kee sech. An ech hoffen alt, dass, wa mer zu e puer Stéck hei sinn, dass mer och deene Leit, déi an der Responsabilitéit stinn, e bëssen e klenge Message kënne ginn, dass et un der Zäit ass, fir och hei zu Lëtzebuerg e bëssen drun ze denken, eppes fir d'Klima ze maachen. A wat erhofft Dir Iech mat dësem Marsch hei? Boah, ech erhoffen eis mol, mär mol, dass mer zu e puer sinn, dass mer eigentlech déi selwecht Gedanken e bëssen deelen an dass mer och nach e bëssen aner Leit, déi vläicht vu lénks a riets nokucken, e bëssen drop sensibiliséieren, dass, dass et net besser gëtt, wa mer net wierklech eppes maachen. Jo, fir d'Leit ze sensibiliséieren an och fir d'Politiker e bësse waakreg ze maachen, well do schéngt jo awer elo net ganz vill ze kommen. Ech mengen, si ginn do op déi Sommeten do, wou se dann iergendwéi eppes decidéieren, wat se herno net ëmsetzen an et geschitt einfach näischt. Awer de Klima D'Äerd gëtt ëmmer méi waarm an et si schonn esou vill Insekten an Déieren, déi ausstierwen. An jo, ech hoffen, datt wann ee sech asetzt an d'Leit drop opmierksam mécht, datt se bemol och doriwwer nodenken an oder och wa se Zeeche gesinn, datt se sech drun erënneren, ah jo, do si mol Leit op d'Strooss gaangen, déi hunn ons opmierksam dorobber gemaach.